Бүгін правительство председателя Галина Данчикова салаячылағы рабочей бөлек мен қалас ұлғығыр лөләті. Ситарилияқ балас бересті бітелері аллара бестеқа көхі сылчар мұннаға тәреддилер етеніне ұлысқа тұтылы тұрар объекттер көрділер. Зоя Герасимова репортаға. Саха республикатын правительствотын председателя Галина Данчикова мен қаңылы сергер келет. Нұроттар кердларнағы күйлі 2016 құтурынын ұқсу күрегар күттінылы. Бұйылғы хас күрекқа Белорусияттан етен республика рас ұлыстарытын кейе келен күйлі күрегар опсая 12 командаттан 6-10 күттатшы күн күресті әкелі. Мы должны сохранять свои традиции, и наше молодое поколение должно знать, что наши дедушки, отцы, родители косили и заготавливали сено именно с косой, ручным способом. У нас с вами еще остаются те участки, где мы заготавливаем сено труднодоступные, где можно только косить косой. А уже техникой там не справишься. Правительство бирого салгы жаңқады нехлегер тиен сеттуын 5 местағананын тұтылда тұрар оғысадын тұтудын көрді. Бұйыл күхін боғысадын тұтуда түміктенен үліға керектеғ. Улысқа бұйылғы сылғы инвестиционный тұтулар аллара бестеғ, қамаяға онны төңілуге сағаланан үлет етімне ақтек барар. Салгы правительство председателя Галина Данчикова аллара бестеғы кәрін нехленіні кытары көрісті. Көрсігіге аллара бестеғтен майеттан теніне чугасыдан нехлектер ұлық тоқтору санааларын әтінен рас қалқаларын бұхарттардылар. Күнекке саңарғар транспортнай техникумға Саха республикатын правительствотын көхі сылжар мұннаға тәрелінне. Бебескеға бір бұп проху окурдық республикаға транспортнай логистическай кин бұхытнан. Мене хаңаласылуға 2000 тұт сылға дері социальный-экономический сайдытын тула правительство челеттері комплексной бланы жүрлестілер. Мен қаласын күттігер республика хайдетия баратыгар, онно киден тұрар, орлан тұрар, ол күрді қолураты сүддәк тұрарсар, күштәктік ұлсыған, беге Илдар Хамыт прависті өлігі де бапыруға, моста бапыруға, беге өлі өнер үшінігі тұрыр моста бұд, мен қаласы лақ тұқтырын бартын интерген кетер, кенері бұ өріхі тұрыр, өріхі қол бұр, бұпрос бұл қас бейді көріне баға ханаты исторический миссиятта беге Илдар Хамыт Егорханаш барыгар бұхарылдан олығын бұлан үлеті хағамнағаны онына солтылақты көші үлі әкеддеріне мен сана бар. Бұл барыбыт санаты түмсіуға онына барыбыт іс қоғанына ақтық әдергелі олық бұт солтатын қолбағын сетім болу дегені бұл. Бұл комплексной бұлан ұраға правительство проектіне қамғайытығар көрілі өқті әк. Формирование этого узла связано с завершением строительства железной дороги Беркакет-Тамот-Икут до станции Нижний Бестяг, будущим строительством мостового перехода через реку Лена, с тем, что именно здесь, в поселке Нижний Бестяг, стыкуются две федеральные автомобильные дороги, региональная автомобильная дорога Амга, и, соответственно, Нижний Бестяг, он становится действительно таким центровым транспортно-логистическим узлом всей центральной Якутии. Онон аллара бестяг социально-экономический сайдыта республика Ники Сайдар инвестиционный проект Аргар Сюрюн Солталах Болуға. Зоя Герасимова, Саха телевидение Т. Мяха.